Oh, yeah, ne oldu? Davetim boğam be. Kaç davetim boğam? Oh, yeah, davet. Elçer ekiyon ka. Hoppa. Bu davet. Ha? Oh, yeah, monster. Monster. Git bari. Hop, hop, hop. Git bari. Yeah, kaps. Yok davet. Hoppa. Kamiyana ağaçı kıvırat boğam. Hoppa, kettik oyun min. Kana ağa jaqqa barayın. Hoppa, qayta ketti. Ağanın üyine bari, ağanın üyine boop otur eken. Körik barıp, hoppa. Hoppa, ey. Ne anau? Üy? Mына üydü kim salıptı saған? Yo-ma, yo. Oh. Yo-ma, yo. Жетелдер. Жүрсіңдер. Барайық мына орға. Емай. А. Сендер. Жүрсіңдер, ей жетел. Қарандар. Ей. Жоқ, мына орға. Мен демеймін. А. Май. Ха, жарайды. Осы мен қана дио барлықтарың сәлем достар сен бүгін мен үстім достар қалайсыңдар достар бүгінгі видеоға қош келдіңдер және де достар сендерге айтарым видео болса мысалы бұрын каналға тіркел және де лайктан басып кетіңдер достар міндетті түрде лайктан басып кетіңдер ал ендеше давайте біз бүгінгі видеоны бастаймыз вообщем че там жетел қайда барып жатсың кір үйіңе вообщем емай жетелдер мына жаққа үй салып алған ой кешірімдер мен бұзып жібердім жарайды мына жақты көрейік достар бізде жетелдер мынандай үй салып алған опа мынау мынандай үй мына жақта мынандай мынау е мынанысы ай жарайды тұра берсін давайте кеттік ау есіктен жоқ ой ашсынды кеттік ау мына жақта тоже достар осындай екен давайте че то кетіріп өтіп кетейік біз енді кеттік ана ағаның үйіне бара берейік опа мына достар жетелдер мына жаққа да тоже үй салып тастаған қарындар опаны пирамида ма бірден жарайды таста достар керек емес қазір мен деген ана затқа барайын мына жетелдің үйіне барайын және емай мынау не емай бұны сосын мәссаған аға не үйді жасап алған ба мәссаған мына үйді достар қараңдар әдемі қылып алыпты ғой алдына шөп жасап және сауыр жасап тастаған анда қора және анда огород әне достар қора ну шан жасалған тас емай опа оп че там қалайсыз аға мен келдім біреу бар ма үйде біреу бар ма кім бар мына жақта ешкім жоқ мына жақта тоже ешкім ой тоже ешкім жоқ ей түсірсіңдер ей ей қалайсың мен жақсы жақсы қалайсыңдар шетелдер ой қой мына аға үйде жоқ екен мен кете берейін сосын келем давайте біз ана жаққа достар ана жаққа барып қазір мен өз шетелдердің үйін көріп келетін боламын опа оп ой вообще түсінді екен ғой давайте кеттік ау әне достар ема анау не жетелді ема давайте кеттік опа о мында ешкім жоқ па не емай мына үйде қарыңдар достар кем екен вау ұйықтай алмайды жарайды ау кеттік вообщем достар біз деген қазір мына ағаның үйін көріп кетейік че там аға әлі қаяқтасың ей мен мындамын қара мында әдемі жасап қойыпсыз ғой да мында үй тапшан бәрін жасап қойыпсыз ғой да иә мен деген бәрін жасап қойдым мында тапшан және мында огородтар ох мына огородтарды қараңыз мына үйді қараңдаршы әдемі болып тұрған қарындар мына үйді қараңдар емай мына қораны қараңдар жарайды енді аға анау не анау не ей мынау автосалон ғой машина алатын жер ма анау түсіндім түсіндім жарайды қазір мен барайын ана жаққа опа опа ұшып барайық оп емай мынандай автосалон бар ма не мынау ашылмады ма не әлі ей жо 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 ашылған жоқ қашан ашылады екен ау енді е білмеймін кейіннен ашылатын шығар все все аға енді мен өзіме үй салып алу керек мына жаққа деген емай сосын әдемі қылып үй салып әдемі қылып жасап алу керек сіз там үйіңіз әдемі қылыпсыз ғой да иә жарайды енді не істейміз біз деген мен мына жаққа қарай өзімнің үйімді салып алайын мына жетелдің қасына ма білмеймін мына жақта біреу үй салып кеткен осы жаққа жасау керек маған үй онда мен мына жаққа үйімді жасай берейін онда сіз вообщем өзіңіз үйіңізді жасапсыз да давайте онда сосын мен мына жаққа вообщем ары қарай өзім істейтін боламын
Ошо мен кон достор карандар бизде деген манандай үй жасадык ошо мен кон осындай және мынау біздің сержант ай біздің ошо ағамыз үйі достор бірақ та біз әлі де мына үйді әдемі қыламыз просто мен достор карандар мен қазір мына үйдің мынандай жерлерін ғана жасадым достор карандар ошо опан опа міне достор ошо болса ой ё-май мында зомби бар шы міне ё-май давай қазір күте тұрдар ошо охо охо-хо-хо опа Эй. Сен айдай пац. Бригеле. Опа. Масаны. Ма. Опа. Опа. Все болды. Достар, енді деген осы мысында үй жасадық және достар, келесі бөлімде осы үйдің ішін және сырттарын достар реттейтін боламыз. Дәл осы сержанттікінде, бірақ та біз сержантта мына ағамыздың бұдан да өтегі шығып жасаймыз. Жарайды достар ішімізде күн батып жатыр және мына жақтан ай шығып жатыр ё-май күдіғарындар шығып жатқан ал және достар ана жақта автосалон бар яғни айтқан достар машина үшін дейтін және мынау жителдің үйі ал достар жайында сендерге қазір көрсете кетермін күте тұрыңдар опа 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 қараңдар опа опа міне достар ошо мына жақта тағы да жетелдердің үйі бірақ достар мына үйді міне қадемі жасап алыпты ал жарайды достар ошо мен осы жерде енді видеоны аяқтаймын міне мен осылай үйді жасап қойдым ей анау не істеп жүр құрып кетті бар құрылысында ал жарайды достар енді біз келесі бөлімде мына үйдің жан жағын реттейтін боламыз мына үйді мен зың қылатын боламын ал достар сендер бұған түссем ошо давайте деді досым достар каналға тіркеліп және де лайктарын басып кетіңдер ал всем давайте